Цалдӕр сахаты размӕ Гасситы Мурат ссыд Ирыстонмӕ. Беслӕны аэропорты йӕ размӕ раивылдысты республикӕйы сӕдӕгай цӕрджытӕ. Аэропортмӕ къахбавӕрӕн нӕ уыд. Стырӕй, чысылӕй иууылдӕр Гасситы Мураты ном хъӕргӕнгӕ тахтысты йемӕ къам сисынмӕ ӕмӕ йын йӕ къухфыст райсынмӕ. Йӕ размӕ рацыд нӕ республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Бӕройты Хасан дӕр. Гасситы Мурат журналисттӕн йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй хӕдзармӕ кӕй рыздӕхт, уый йын тынг ӕхсызгон у. Дарддӕр фӕнд кӕны йе нӕниздзинадмӕ фӕкӕсын ӕмӕ дарддӕр тренировкӕтӕ кӕнын. Ӕрбацӕуджытӕ боксерӕн загътой, цыфӕнды хъуыддаджы дӕр Ирыстоны адӕмӕн уӕлахиздзау кӕй у ӕмӕ дзы сӕрбӕрзонд кӕй сты, уый. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Гасситы Мурат тох кодта украинаг боксер Александр Усикимӕ. Ерыс кодтой фыццаг уӕззау уӕзы чемпионы ном райсыныл боксы цыппарроныл, стӕй Мохаммед Алийы кубок рамбулыныл. Тӕрхонгӕнджытӕ уӕлахиздзауыл банымадтой Александр Усиккы. Йӕ спортивон фӕндагыл Гасситы Мурат фыццаг хатт фӕхӕрд. Зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ахӕм егъау ерысты историйы ирон лӕппу фыццаг хатт архайдта. Ӕрмӕст уый дӕр стыр ӕнтыстдзинад у. Мурат ирон Гасиев, нӕхъӕн Ирыстон нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн Уырыс, нӕхъӕн, ма куыд ӕй зӕгъон, нӕхъӕн ирон адӕм фӕуӕлахиз кодта ӕмӕ Мурат уӕлахиз у, дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ай, ай хӕрд нӕу, ӕви у, куыд ӕй зӕгъон, ацы хӕрды фӕстӕ дын иууылдӕр уыдзысты ӕмбылдтытӕ. Так что, Мурат, дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ирӕттӕ размӕ! Мурат, ирӕттӕ размӕ! Ирӕттӕ размӕ йӕхи ныхӕстӕ рахӕм у. Ирӕттӕ фидар уӕм амӕй фӕстӕмӕ ноджыдӕр. Мӕнӕ фӕхӕрди, уӕддӕр ын у уӕлахисы барс ед. Уӕлахисӕй банымӕ уый тыххӕй мӕ сӕдӕрттӕг ма йын нӕ рауади мӕнӕ ирын дыккаг хатт сӕ цӕмӕй сит кӕна мӕ итӕ сараза виводтӕ. Ӕйин фӕтас ӕмӕ мӕ фӕстӕдӕр фылдӕр уӕлахиздзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм мах.